Rwy'n lawr i'r dyffryn un o fath ymrynau. Diolch yn fawr iawn. Ia, cofiwch mewn wedyn yn gael CD yn erwyddo yn fel yma Dafydd yn ddeud. Dyma ni, llwybr lawr i'r dyffryn. Camera mlaen nhw'n. Pleasure. Diolch yn fawr iawn am wrando bore yma. Cofiwch wan, dowch i brynu CD ac mae erwyddo CD i chi. Gan ni bach o sgwrs yma, bach o hwyl. Diolch yn fawr chi. Diolch yn fawr. Swn i'n medru cyrraedd, swn i'n rhoi sws iddi. Diolch yn fawr Elin, ar ddarchog. Cyfle i chi, i chwrdd â hi ac i gael sofnodi copio'r CD neu unrhyw beth arall. Croeso chi ddod i mewn i edrych ar. Be arall, o'n i casgliad newydd o gyneuon y diweddar Sbardalin Sbardin Hughes. Casgliad newydd i gyhoeddi wrthnos yma. Casgliad o Dalinte Maldwyn, Mwynder Maldwyn, ac yna hefyd wrth gwrs casgliad o'i mynau gan yr hen fo ei hun. Ac ar tenor o Lambri Mair, Aled Davies, erwa i'r daith. Be arall gynnal ni madwch?